Hola, les habla de un Production 97. En este nuevo video tutorial aprenderán a cómo descargar los mejores efectos de sonido. Bueno, el primer link es este, Magic Pack. Lo pegarán en su navegador y buscarán y encontrarán una página como esta. Aquí lo único que tendrán que hacer es dar aquí, descargar. Les va a descargar un archivo como este. Ahora van a ver cómo instalarlo. Bueno, esto puede tardar algunos minutos, yo pararé el video. Bueno, una vez instalado le va a salir una ventana como esta. Lo único que tienen que hacer es dar clic en finalizar. Aquí nada más ejecutamos el programa y aquí verán todos los efectos. Bueno, el siguiente link es de una página de sonidos gratis, SoundDogs. Bueno, les saldrá una ventana como esta. Lo único que tienen que hacer es seleccionar su categoría. Aquí pueden ir escuchando todos los sonidos que quieran. Bueno, yo descargaré este. Aquí yo lo voy a descargar con el video doblando. Le dan clic en guardar y aquí ya lo tienen. Bueno, eso sería todo. Suscríbanse y comenten.